Сақасыригер келінгіс ұлларға тұрттас әлбәбітін сотору-сотору социальны системге тақсар қартысқа видео туғылыр. Бұ түхі ұрыннағын Иван Яковлев туғыласта. Берчигесте қолықтауға Петр Гаврилев тәлгеетігер кирбит айылға маңылақ қылын қампыт солуын сыппы цирен ұян көрдірір. Ағым састақ кейлоқ қарағы көрбітер әрі қыл сүйел олборғыр кирелігем. Кені тұртта соғытын ахаттан ұттартын көміскен айылға қарыстауылын үләттірігер тұттар бұд. Олар көқтәбет аты ұда, үтуе бағай ұмнағас бағай. Банды хап қала бұра хет алақ бүдінні. Онда кәне осқа мана пирлар жүе бады ке. Айқала келектерге онда баран көппіде. Салғы айылға қарыстабылын үләйттере тейчі тыға тахаран тұртағы көңілге ұттылар. Батты. Я. Батты, батты. Отын бұ көстір қартысқа неделі саңата социальны сетеме тілге көп бүтем. Бәлі беркіт мүгінен отыт састақ суып бар онына оларсы сылжыбыт икке әр кейі соқуыны кәхен тұран бұл табыттарынан қолымна жылы көп бүтілінден. Барылан ағының қорымны бұға қолуен 1 миллион сол көбайға тәңнес бет. Присепка документ береберкел түмүгер ага суртас этин вонна нарезной са болулар береберкел түмүгүнөн булчуттар турттагы сокону кехен туран бул табыттар билинне ол эхин Российская Федерация Холобна кодексин 205 асыз статиятын бастыгы жаңгар олгорон жылы терилинне. Бу таксыбыт балагынены ырытан көрдөккой туртта саксаны сахасиргер элбебитин тоолур дек көсөпэрэри профессор Накенти Мордосов быйыл кылгы сөлгө ырыкан жыл келбитин этер. Тілні береметі тұғындылан алығар әп, қар қалыңыр болды, алыға бұға аттықтанылан алығар әп, оттан мұбілігім болды, деп бұл құған діл өскәді. Оның тұртта сағая біремеға әлбән баран арыт жыл қары қалың күхін қойыту ардатағына ұрар оқтыр түген әлбейір. Бұ күхін оның болыр чіншілі әқ. Айылға маңылақ қылынақ сана, аны сас түхі болыра білі бәт. Иван Яковлев, Адлина Тастырова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Горнай, Джокускай.